Saya Alvan Abdillah dari Pemuda Muhammadiyah Kabupaten Kediri. Prinsip alhamdulillah hari ini kita ikut dalam agenda Bawaslu Mendengar. Ini program yang bagi kami sangat luar biasa, di mana kita bisa berdiskusi, kita bisa memberikan dikasih informasi, memberikan ide-ide gagasan untuk Bawaslu ke depan, khususnya kaitan dengan partisipasi masyarakat, pemuda ataupun mahasiswa. Semoga program ini bisa berjalan dan ke depan Bawaslu semakin baik dan sukses. Terima kasih.